vel se om na le boya ten mun an chang lova e kho vel se om ti tu te hi pathian nei lo tu te ni ta pui sin ani chuwang chuan ni tin yo shet fo ka du chin di mangin pathian fakin lo choi moi liang choi moi tura local khom song song te thole kanal pa iswa krista mingin chibai kabuk chewa tharawa rokna ropui tak in chan thu theinan du sakna kahlan asa chewani eitinge ka ti anga nge ka kai ni ma selangin pathian le se shwai tu ten chanvo rongbo na poi mo tak mai mi te ani ti ka sia kalom em a se shwai tu te chunga po hakhan lom thu ka soi po ka ni puang ma save shimanga lo te kan om pata khanin shwai tu hi lula Rosalind Vander ring ruati ka ni short speech omanga pu hl zuisang hena tungin kan ngai tha anga malsai omanga pc vanlel hui Klangwal Evelyn Pudika nula vanlel numoi te an nia chuan in hlan tharna tongtrai rual kan nei dona trayo nula Evelyn Hashwai nula Caroline vanlel muan omi Klangwal van engmoya group zai evangelical sale committee ompukanga khangho ka kan program man turani bon ani chuwang chuanin kan dam chung hun toi te damna tha hriselna tha min pe tu voini po mu phavelo voini po she phavelo tak mual liam an oma chulai kara pathian khongai na te aven him na te a ompui na te a chen na te ke ni helai hona local ma ni lo te engma lo mai ati te zinga mi te kan ni helai hona local te a khongai na wanga hun tha ka ti ang te anwam
về thế ông thì cái mà rem sha na angin ti khanin karon change sa karon ti kwal ve ama sa in china ka soi to ang khanin kan nu na hian har sat na shang kan tok thina a then chu ril runat na te a then chu tak sanat na te ni xian hen na hi ka ta ra van nuwe zao zao om chi ma se la ba ga su yan se sain tiang him ngai thang to sil tu tung som pahni chang khat ni iwang lai hian siam tu sereng ro ni thalo te alo tlen ma le alo na reng ka nei lo ve iti na tur kum te alo nei ma hian mi nge kan chat lai chen hi min phal sak em maya bible a pawan puwa kan sel fel lo nga amaro chu azi zen na khan atopa rural shopping kan lom don kan thil ti man theu mutur kan nia chuti lai kara chuan enge kan tiang chumi rural sang na hun kan la thleng lova ke ni tun huna hun tha in lam le na hun tha lo ti sual to te tan po
in lam le na hun cha tu na hian kan la nei me kan ya kan ba nei le chuti kara chuan kan nun kan chen dan te Krista tan nge kan mana khovel lam tan ti ero chumani theu kan in en poimo le in ka sia tin pahnih na chuan tuna kan chiar ta ang khan kan wang lai kan that wang lai tak hian kan siam tu po hian riat reng phu zia kan huwa nakina siam tu shelawa khovel lam atlan ina an ma chon tur an ma ba ka enge lom na reng nei lo na hun tur te beidong ngoi an room hun tur te lo soi lok dia ma chung hun thlen ngai lo wa teima chua pathian rong kan bol sam hi apoimo hle in ka sia Lumay na Roma sa langit sa lenang kamoy Chikupong sel totone Rimoy rupoy tuming Agaw kalpoy Lolo nang nagkip yung syoy turi Suza lenang kamoy Chuan syoy zilang chen Ang masan himuan ako Chura rei chuan ni Pritong nakarapong Siya'y na siyang tulong ni Shelly Suri boy rupoy chuan ilungay na anay Ilung na chuan sa Alay na siya mabali Pakailay po initan Tumahon siya Kasay na Nagsyang tilkaraw sa atin na tuloy Kasay susong siya tuloy Nangiswa chok isang ren na rimoy Anitin Kapuang susong siya naman Lumay na Roma sa langit sa lenang kamoy Chikapuang siya tuloy Rimoy rupoy tumit Agaw kalpoy Lolo nang nagkip yung syoy turi Soy masaya Tayo nagkarahel ay sinduhin Rating moral don polise At ang bisay na Ilumoy nagsuli ang harawin Nagamoy limin kasaya ka Sa tuwanin ka fakto ang Kasaya ka Sabi ka siya Nagtatuloy kasay susang sedore Nangiswa chok isang lendari mo Yan itin Kapuang susong sedore Lumay na Roma sa langit sa lenang kamoy Kapuang sedore Hindi mo rupoy tuming Agaw kalpoy Lolo nang nagkip yung syoy turi Ang pagkahin
refreshment so son bosya chut nahi cầu thần thô là hiện dồn thiệt thà cái ngay đó na vẫn lồng ngay trước đó nia chut na ba cả sound về thì sinh sắc lấy thà ngay đó na thầm đây tên đi vàng em bị phần đi khá bị mấy thầy gì khác thì được không hoàn toàn sắp vãi một phần là bị sửa ra BCM biakin salom trong te pi biakin helam kim thelo tlat mai